Dat is moai. Tomke sil nei skoalle. Syn rêchtaske mei it fruitbakje leit al op 'e tafel. Oh, ik moat noch wat moais meinimme nei juf Klaske. Oh, dat is wier ek. Hielendal fergetten. Hjoed mei alle bern wat moais meinimme. No, kinst my wol mei nei skoalle nimme, Tomke. Ik bin hiel moai, hear. Nee, Romke, dat kin net. Do bist in hûn. Dat mei net. Mar ik wit al wat. Huh? Tomke draaft nei syn keammerke. Hy graait yn in kiste mei boartersguod. En hellet der Ja! in stokje út. It is rôs en der sit in grutte stjer boppe-op. As hy op it knopke triuwt, begjint in ljochtsje te flikkerjen en komt der muzyk út. Ja! Cornelia, ik nim myn toverstokje mei nei skoalle. Dy fyn ik echt hiel, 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 hiel moai. Ik net. Ik fyn it mar in stom stokje. Kinst der net iens echt mei toverje. Myn bonke is folle moaier. Ja. Mar Tomke docht it toverstokje yn de rêchtas. No. Hy rint nei de gong om syn jas en skuon oan te dwaan. Cornelia set de fyts fêst klear. Tomke kin toch net mei sa'n raar toverstokje nei skoalle? De oare bern laitsje him út. Wachtsje, ik sil him helpe. Romke giet nei de rêchtas. Hy hellet it toverstokje der gau út. Ja! En stoppet syn bonke der wer yn. Sa! It toverstokje docht hy ûnder it kleedsje yn syn koer. Sa! No hat Tomke echt hiel, hiel wat moais mei nei skoalle. It allermoaiste wat der is. De bern sitte yn 'e rûnte mei juf Klaske. Yn it midden stiet in grutte tafel. Ik bin sa benijd wat foar moais jim yn 'e tas ha. Sille we it om de beurt op 'e tafel lizze? Ja. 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 Oké. Pieter fynt syn trekker moai. Aafke har earmbantsje út Afrika. Kees in tekening. Wietske in printeboek. Rob in fluitsje. Irma har servyske. Jessica in grutte skulp. Nei in skoftke leit de tafel fol mei moaie dingen. En hasto ek wat moais, Tomke? Ja, ik ha hiel, hiel wat moais, juf. It hat in ljochtsje en der komt muzyk út. No, lit ris gau sjen dan. Tomke stekt de hân yn de rêchtas. Doe mar, Tomke, helje it der mar út. We binne sa nijsgjirrich watsto foar moais hast. Ik ha in hiel moai toverstokje, juf Klaske. Kinsto dêr echt mei toverje, Tomke? Nee, net echt. Sabeare. Tomke pakt it toverstokje fêst en hellet it út de rêchtas. Mar wat is dat no? Yn syn hân hat er gjin toverstokje, mar de bonke fan Romke. De bern begjinne te laitsjen. No, hoe kin dat no? Ik hie echt in toverstokje, juf, en gjin bonke. Ik leau dat der in ûndogensk hûntsje foar de doar stiet. No. Wolsto de doar eefkes iepen dwaan, Tomke? Tomke docht de doar fan it lokaal iepen. En wa stiet dêr? Mei Tomke syn toverstokje yn 'e bek? Romke! Wat dochsto hjir mei myn toverstokje? Ik fûn dyn toverstokje net sa moai. En myn bonke wol en... En doe hasto myn toverstokje en dyn bonke omruile. Ja, ik woe dy helpe. Mar no wol ik myn bonke werom ha. Dat is it allermoaiste wat ik ha. Mei dat wol, Tomke? Dan krijsto dyn stokje wer. Domme Romke. Fansels krijst dyn bonke werom. Sjoch, hjir is er al. Ruff! Tomke lit gau syn toverstokje sjen en hearre. Romke giet werom nei hûs mei syn bonke. De ljochtjes flikkerje. Moai, hé? En der komt muzyk út as hy op it knopke triuwt. Dêrnei leit Tomke syn toverstokje op 'e tafel by al it oare moaie spul. Och jonges, wat ha we hjoed in protte moaie dingen op 'e tafel, fyn je net? En elkenien fynt wat oars moai. En eh, dat fyn ik dan wer hiel moai. Och ja. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.